Þá er komið að febrúarleiðsögn fyrir Meyju. Þeir sem hafa verið að fylgja mér eitthvað tíma, þið kannist við formálan sem ég er vön að fara með, hvað varðar það sem ég geri og sveigjanleikann í þessu öllu saman. Við mætum þessu bara með opnum hug, tökum því sem að passar við okkur og ef að þetta passar alls ekki við fyrir ykkur, þá sakar aldrei að kanna önnur merki úr stjörnukortinu ykkar. Ef við dembum okkur bara beint í lesturinn og byrjum á því að fá að vita hvaða Meyju ég er að lesa fyrir. Og því næst fæ ég uppákomur og áskoranir í febrúar fyrir Meyju. Leiðsögn fyrir Meyju. Niðurstöðu fyrir Meyju. Ok. Og það sem að Meyjan veit ekki, en veit ekki að því að fá smá auka einsögn og vilja fara hér neðst í stokkinn. Svona, takk fyrir. Nú, Meyjan sem ég er að lesa fyrir. Það er eitthvað svona svolítið sérstakt í gangi með samböndin í kringum þig. Sambönd og samskipti, hvort sem það er í parsambandi, vinasambandi, starfssambandi. Þetta þarf ekki endilega að vera sérlega náið samband, en eitthvað sem er þó að vissu leyti rótgróið, hluti þínu daglega lífi. Það er svona pínu sem ykkur jafnvægi hafi verið raskað, en í dag ertu svolítið að upplifa eins og þetta samband sé svolítið að þrengja að þér og loka þig af. Eins og að séu ykkur kröfur í þessu sambandi sem er ekki alveg raunhæfar gagnvart þér. Eins og ég segi, svolítið þrengt að þér, verið að biðja þig eitthvað sem þú ert ekki alveg tilbúin til að gera. Og mér finnst eins og þú sért að íhuga að snúa bakinu við þessu sambandi og huga að ykkur öðru. Það er svolítið þar sem ég skynjaði núna. Nú ef við komum upp á kominauðnar. Vá! Það er þvílíkur eldur að fara að kynda undir þér núna í febrúar eða næsta missirinu. Og greinilega, fyrst þú ert að mér finnst sterklega íhugað annarkvort að losa þig út úr einhverju sambandi, ganga frá því, eða þó það sé ekki nema bara að setja skýrari mörk, þannig að sé ekki eins mikið gengið á þig, að það virðist hafa þau áhrif að núna í febrúar eða allavega svona á næsta leyti, þá farðu svona orkuskot, ástríðuskot og þú munt upplifa sjálfa eins og sért gjörsamlega að sigra heiminn. Og þú fer að upplifa svo mikla forvitni aftur, svo mikið vilja til að gera hluti, læra eitthvað nýtt,
Lífið verður svo spennandi og framandi einhvern veginn aftur. Þú ert búin að vera lengi í einhverjum aðstöðum sem hafa þrengt mikið að þér. Þannig að núna þegar þú færð svona svolítið aukið frelsi, þá er einhvern veginn allir vegir færir. Og það er svoleiðis kindir undir þér, þetta er bara alveg logandi hér undir þér. Og þú er einhvern veginn svo tilbúin til að gera hvað sem er og tilbúin í alls konar ný verkefni, eitthvað framandi og nýtt og spennandi og læra eitthvað nýtt. Eða hreinlega fara í ferðalag eða eitthvað sko. Og þetta kemur út frá því að þú ert að setja skýrari mörk eða skilja við eitthvað samband sem að hefur verið að þrengja svona mikið að þér. Leiðsögnin hér er að leita svolítið í einvöruna, fara í innri vinnuna þína og skoða þitt innra sjálf. Heilinu byrjar alltaf þar. Og leyfðu þér að vera svolítið mjúk og mild gagnvart þér. Ekki píska þig áfram í neinu. Leyfðu þér að vera svolítið góð við þig bara. Af því að þú ert að létta byrðirnar í kringum þig, þú ert að létta á þér. Mér finnst eins og þú hafir í gegnum tíðina pískað svolítið áfram í svo mörgu. En núna máttu leyfa þér að vera bara svolítið ljúf og góð við þig. Minna sjálfa þig á að mýkt er máttur. Og þú ert á réttri leið. Þú átt langa vegferð framundan, en hún verður auðveldari núna heldur hún hefur verið lengi. Við sjáum ekki fyrir endan á henni, við eigum ekki að gera það. Við vitum ekki nákvæmlega hvenær þessi erfiði sem að fylgja lífinu, hvenær þeim lýkur, en þú ert á réttri leið. Og næsti kaflinn, þó hann sé brattur, þá er hann samt auðveldari en það sem hefur gengið á hingað til. Og mundu bara að fókusa á þig algjörlega, umvefja þig í ást og kærleika. Knúsaðu sjálfa þig svolítið. Og leitaðu sérstaklega inn á þig. Niðurstaðan er svo að já, vissulega þá er ýmis sársauki sem fylgir því að fara í þessa heilun, sérstaklega sem ef þú ert að slíta einhverjum samböndum, snúa bakinu við slæmum samskiptum og raunhæfum kröfum. Það að setja skýrari mörk getur oft verið bara mjög erfitt, en þú ert að heila þennan sársauka. Það er góðs vitis. Og þú ert að öðlast meiri yfirsýn og þú ert að uppskera það sem þú hefur sáð. Þú ert búin að vera að vinna talsvert lengi að þessum markmiðum sem að þú ert að fara að uppskera núna. Það er að segja, skýrari mörk, nýr eldmóður, enduruppgötvað frelsi, betri yfirsýn yfir gang mála, betri þekking á sjálfum þér. Þetta er það sem þú ert að uppskera. Þannig ekki örvænta sársaukana sem fylgir þessu. Af því að heilun er alls ekki alltaf friðsæl, notaleg og falleg. Heilun er oft á tíðum sársaukafull, kaotísk, messy. Hún er oft á tíðum bara mjög erfið. En þegar við erum akkurat í þessari sárustu og herfiðustu heilun, þá erum við að uppræta og hreinsa og heila hvað mest. En við skulum ekki gleyma því, þó að þetta sé vissulega erfitt. Skulum fá auka einsýn hér í. Byrjum á veginni sem ég er að lesa fyrir. Og svo næst
leiðsögn. Og niðurstöðuna. Ok, fyrir meginu sem ég að lesa fyrir. Eins og ég sagði þá ertu búin að vera svolítið eins og inni króaður eða inni lokuð, þrengt að þér og að mér finnst í mjög nánu sambandi hreinlega inn á heimilinu þínu, í parsambandi eða þetta getur líka verið vinna þín jafnvel. Afsakið. En í sambandi mjög nánu. Og það er ýmislegt að koma upp. Það er verið að hreinsa upp ýmislegt og þetta er búið að vera askotaslagur, við skulum bara segja þannig. Og þetta er búið að, mér finnst eins og hún sér svolítið luskum lamin eftir þetta. Uppákomuna þínar. Þú ert að styrkjast. Þú kannski kaupir það ekki alveg sjálf, en þú ert að styrkjast. Það tekur sinn tíma og þetta ferli er búið að taka langan tíma. Þú finnur það svolítið fyrir því, það er svona kannski svolítið erfitt að alltaf fara að trúa því að það verður mikill vöxtur núna. En það er mikill vöxtur núna á næsta leitinu og þú ert þvílíkt að styrkjast. Leiðsögnin, ekki gleyma að hvíla þig. Þú þarft ekki alltaf að vera þó þú sért vissulega hörkudugleg að vinna í þínum málum, vinna í jafnréttinu þínu. Þú ert líka búin að vera duglegur að leita stuðnings og veita stuðning finnst mér, en ekki gleyma að hvíla þig. Og hér hefur þú líka svolítið valið að breyta þessum átökum sem hafa verið í gangi og velja frið í staðinn. Þetta er svolítið þú stýrir því, þú ræður því. Þessi átök sem hafa verið, sérstaklega í þessu sambandi þínu, nú er það þitt að velja, ætlarðu að halda áfram að slást eða ætlarðu að velja frið. Vissulega ekki láta ganga á mörkin þín, en núna er þetta svolítið spurning svolítið að kæfa hlutina með gæsku. Kill it with kindness. Þú hefur val að skapa frið í staðinn fyrir átök. Niðurstaðan þín. Aftur mikil innri vinna. Þú kemur til með að leita aftur svolítið í einvöruna. Þú þarft svolítið að passa að gleyma ekki hvað skiptir raunverulega máli. Það er líka alltaf að skýrast fyrir þér. Þegar eins og ég sagði þá er yfirsýnin þín og skilningur á gangi mála að fara að vera alltaf skýrari og skýrari fyrir þér. Alltaf þessi innri vinna og einvera, þú ert að fara að uppskera það líka einmitt með því að sjá hvað er að sér verulega skiptir máli í þessu öllu saman. Og þá getur þú farið að í rauninni dreyma aftur einhverju framtíð, eitthvað nýtt. Af því núna þessi átök sem hafa verið í gangi, þau hafa svolítið yfirtekið allt saman og þú hefur ekki getað hugsað
ok, hvað næst og hvernig vil ég að næstu misseri verða, hvernig vil ég að lífið verði, hvað vil ég út í lífinu. Ef þú ert að uppskera mikla heilun og kemur til með að sjá bráðlega að þú getur farið að velta fyrir næstu skrefunum, næsta kaflanum, hvað þú vilt. Það sem þú veist ekki er að hér er að ræða mjög náið samband. Það þarf ekki endilega að vera parsamband, getur verið vinaband eða fjölskylduband eða eitthvað svoleiðis, en þetta er alltaf mjög náið samband. Þar sem þið voruð, það var einhver binding á milli ykkar, en samt svo óskýr mörk finnst mér og óskýr vilji á milli ykkar. En þú hefur ofboðslega gott innsæi og ert komin á þann stað að vera fær að skera á þessu gamlu bönd sem er ekki að þjóna þér lengur og verða aftur einhvern veginn bara sjálfstæð og kröftug og viljug og flæðandi rétt, skapandi í réttum farvegi, í jafnvægi. Þú ert hins vegar aðeins að passa að hlúa að sjálfum þér. Hafa hugarsvart við það. Þér og þinni heilsu. Ég ætla að ljúka þessari leiðsögn með einu erkienglaspili. Og það er erkiengillinn Sadalfon sem segir að tengja þig inn á þitt æðsta sjálf og þína æðstu möguleika og hjálpa til við að skapa jafnvægi og samhljóm í heiminum. Og þú gerir það með því að heila sjálfa þig, hlúa sjálfa þér, með því að vera í þjónustu fyrir þig, með því að heila þig, þá á sama tíma heilaru heiminn. Af því það sem þú gerir endurspeglast út í heiminn, út í kosmosin, inn í uppsprettina, hvernig sem þú vilt líta á það. En haltu áfram að tengja þig við þína innri veru og skapa jafnvægi hið innra. Þannig skapar jafnvægi í heiminum. Þá er þessari leiðsögn lokið og ég vona skilaboðin rati sönn og rétt til þeirra sem þurfa á þeim að halda, koma að gagni, nýtist einhverjum. Og ég þakka bara kærlega fyrir mig og áheyrnina, sem bara þar til næst.